Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Sami jamaah pengajian tentang Maulid Baginda Nabi kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq tiang hormati dan tiang muliakan. Laguq sendeqman kelanjutan pengajian niki tiang mele beketuan sekediq nggih. Sanggup tejawab kire-kire? Penurunan tiang adalah sederhana. Araq iraq tekangen Deside Rasulullah, araq iraq tecinte ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semarang saq bejawab niki ye jari calon pengiring Rasulullah, Rasul Firdaus. Nggih. Jari pengiring Rasulullah, sama surga Firdaus. Semarang bejawab penaklukkan Rasulullah. Insyaallah, niki janji Rasulullah. Ini Pak unin tiang, janji Rasulullah. Al mar'u ma'a man ahabba. Malik maraq niki. Seseorang itu bersama di surga nanti dengan orang yang dia cintai. Cinta kepada Rasulullah, pasti kita akan bersama Rasulullah di surga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu surga Firdaus. Bahwa niki tiang pelungguh sami, insyaallah jadi pengiring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surga Firdaus. Luar biasa. Napi bukti? Bukti tiang pelungguh sami cinte ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sanggup tiang pelungguh sami hadiri pengajian Maulid Nabi maraq niki sami. Ini bukti cinte tiang pelungguh sami ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa niki tiang yakin, tiang pelungguh sami, insyaallah tame surga Firdaus ngiring Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun araq pengajian semacam niki nggih taoq saq berkaitan dait sunnah Rasulullah untuk mencintai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki bukti ilaq ndeq tekanggo pade ndeq hadir. Bau ndeq hadir. Sengaq ie jari atong te lemaq tame surge, saq taoq surge Nabi Rasulullah, saq setiap saat tebedait ngiring kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biase siq seneng. Pasti, pasti seneng, bahagie tiang pelungguh sami iring Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena saq aran ngaji niki pertame adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siq teanjurang. Rasulullah sanget isiq nganjurang tiang pelungguh sami ngaji. Napi? Untuk memperoleh ilmu saq bermanfaat, terutame leq irup tiang pelungguh baik leq dunie maupun akhirat. Nah, niki adalah sunnah Rasul. Niki salah sopoq sunnah Rasul ngaji. Napi manik Rasulullah? Napi manik Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sai-sai berangkat lalu tuntut ilmu, lalu tuntut ilmu, lampaq leq balen, Jok maq taoq niki di setam, baruq niki. Nampak lemaq taoq niki. Leq perjalanan niki senantiasa akan didoakan oleh malaikat. Saq pertame. Saq kedue, dengan niki tejanji siq Rasulullah, dengan niki akan dipermudah untuk masuk surga. Sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah. Gampang surga semua. Lamun tuah ikut jok sunnah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaji sunnah Rasulullah, cinta niki adalah napi aran akan menyebabkan kita akan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal tiang pelungguh sami sampun tebidaq Rasulullah, seneng Rasulullah, beleq Rasulullah, ndeq kan? Ndeq tuah. Wah, beleq Rasulullah, ndeq mimpi-mimpi, ndeq tuah. Apalagi ndeq kenyataan. Apalagi ndeq kenyataan. Ndeq tuah badan kance Rasulullah dan Rasulullah. Ndeq tuah bedait. Laguq napi manik Rasulullah? Nggih. Napi manik Rasulullah? Saq macem maraq niki. Tiang pelungguh sami saq ndeq bedait Rasulullah laguq beriman jok Rasulullah, takuq siq Rasulullah jari semeton. Semeton Rasulullah. Sampe-sampe Rasulullah bemanik maraq niki. Rasulullah bemanik, para sahabat hadir, para sahabat termasuk Umar bin Khattab hadir. "Inni lamushtaqun ila ikhwani." Aku sangat rindu kepada saudaraku. Aku sangat merindukan semeton-semeton kaku, manik Rasulullah. Tenjot para sahabat. Termasuk Umar bin Khattab bemanik bebase, "Ya Rasulullah, alasna ikhwanuk?" Hai Rasulullah, ndeq napaq kaji semeton dekaji, ya Rasul? Ndeq napaq dekaji selapuq Umar, Umar, Usman, Ali, napi aran Abu Bakar, saq lain-lain niki, ndeq napaq ie semeton dekaji, ya Rasulullah? Napi maksudne? Qala, lah ndeq nie. Ndeq ie. Kamu pade ndeq ie semeton kaku. Kamu pade ndeq ie semeton kaku. Kamu pade antum ashabi. Kamu pade nu adalah sahabat kaku, ndeq ie semeton kaku. Coba kira-kira mbe rapetan sahabat dait semeton? Semeton rapetan dait sahabat. Semeton rapetan dait sahabat. Tiang pelungguh sami, ya, ya. Lamun sahabat, para sahabat, saq Umar, Usman, selain niki, ya, niki adalah sahabat. Kamu pade adalah sahabat kaku. Ndeq ie semeton kaku. Lanjut nih Rasulullah, "Ikhwani qaumun amanu bi wa lam yaраuni," manik Rasulullah. Mereka ketawa saq jari semeton kaku. Jari semeton kaku ialah umat kaku, laguq ndeq bedait kance aku, ndeq haji aku, laguq percaye ojok aku. Ie suren semeton kaku, manik Rasulullah. Nggih, wah bedait Rasulullah. Ndeq tuah kan? Ndeq bedait. Percaye Rasulullah, percaye. Pelungguh, tiang pelungguh adalah semeton Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bawanan niki bersyukur para sahabat lagi niki angkaq ndeq napi irup di akhir zaman. Sampai menunda. Ya, Pak, aku eraq, kadi araq, eraq, eraq, no dulu. Jadi eraq, araq, Ustaz. Yang suruh. Nah, menuju tiang pelungguh sami beruntung kaku jari semeton Rasulullah. Saq ndeq tuah bedait kance Allah beriman jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syukur. Niki bersyukur. Nah, mabanan niki tiang pelungguh sami berharap mangkin. Tapi harap tiang pelungguh sami, harapan tiang pelungguh sami adalah mendapatkan syafaat dari Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sengaq Rasulullah sangat cinta jok umat. Jok tiang pelungguh sami lah juluq meno. Sangat cinta. Napi bukti? Waktu nike wafat Rasulullah. Dengan kang selapuq pete, anak jari, sai pun juaq, pun petaq. Belain kami, belain si anu, si anu, anak, anak mendidik. Rasulullah enggak. Di akhir irup, di akhir umur, waktu saya wafat, ummati, ummati. Embe umat, embe umat, umat. Di luah itu, embe Fatimah, embe Aisyah, embe ndaraq. Sampun pide siq Rasulullah dan ummati, ummati, ummati. Umat aku, umat aku, umat aku. Itu tekanan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mawanan niki dalam sebuah hadis sebut, lapuq umat Rasulullah mauq sareng syafaat. Syafaat. Asal sande ndeq syirik, umat Rasulullah niki pasti mauq sareng syafaat Rasulullah. Kebeleq kudin syafaat niki ya tergantung tiang pelungguh amal tiang pelungguh sami Rasulullah. Nah, awanan niki, ya, Rasulullah sangat nimbekangan gep tiang pelungguh sami umat. Eraq waktu saq tebangkitan, pertame kali tebangkitan, waktu saq wah tetiup napi aran angin sangkakale, dia kan pelungguh sami tetiup siq malaikat Israfil. Waktu tebangkitan manusie niki leq kubur, pertame-tame saq tebukaq kubur nelah makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jibril. Jibril itu macam Rasulullah kendaitan peturut menuju bangkit Rasulullah. "Hai Rasulullah, wayen," Nabi. "Kenapa ni Jibril?" "Jelo kiamat." "Jelo kiamat, Jibril." "Ya, di umat." Nah, pertame kali pun kita umat, di umat Jibril. Yang mindah, ketahuan tiang kan, meraba niki, pengantang, kereta telu kali, bongkar kubur, apa, makam, kuring, makam kita. Pite umat jaq ninaraq leq tiang. Laguq, manik Jibril. Jibril, eraq tebagi Rasulullah. "Eh, Muhammad, meni. Kaji, umat kaji, ie paling julu tame sorge, ndeq kanggo umat siq lain bejuluan tame sorge, tame umat dekaji dang paling julu tame. Ndeqman lebih tame umat dekaji tame sorge, ndeqman umat saq lain kanggo tame sorge." Meno Jibril, aneh meno kena. Dengan Rasulullah. Mawanan nike, ngaraqan maulid maraq nike, niki bukti ndekangen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan harapan bahwa tiang pelungguh sami mauq tengiring Rasulullah tame surge Allah Subhanahu wa Taala yang berupa surga. Niki harapan tiang pelungguh sami. Jadi, "Man habbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang mencintai aku, ya, itu adalah teman aku di dalam surga nanti. Manik Side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beruntung tiang pelungguh sami. Ndeq bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq silung-silung takuang kan jari semeton Side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Tinggal tiang pelungguh sami. Tiang tinggal tiang pelungguh sami. Nggih. Merase ten kan Rasulullah tu, kan bukti tiang pelungguh sami hadir leq taun niki, dan bukti catet siq malaikat. Oh, si Semuhit no hadir, kan. Cinta Rasulullah. Ae, nah, hadis lah. Catet lah, tecatet. Si A, si B, catetan penoq malaikat. Si ini hadir, si waktu saq mulu tetu, waktu acara maulid, tulis Istanbul, ni, ini hadir, hadir. Oh, berarti si A, si B, si C ini adalah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki saq penting. Niki saq penting. Laguq saq maraq niki adalah ndeq selalu gampang, ndeq selalu gampang. Ndeq selalu gampang. Ape aran ndeq selalu gampang? Ndeq selapuq berangen hadir leq taoq saq bagus-bagus maraq ruen niki, ndeq selapuq. Lueq saq rapet-rapet ndeq hadir, lueq. Pasti lueq. Padahal, ndaraq ape gaweq laloq empade saq ndeq hadir maraq ruen niki, ndeq naraq saq gaweq laloq badeq ke laguq. Araq saq memang siq sibuk, jaq pacu mungkin. Laguq araq saq ndeq araq pegawean, ndeqn hadir, maiq angen ndeqn hadir, maraq ruen niki. Padahal niki adalah tiket tame surge bareng Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napi sebab ndeq hadir? Napi sebab ndeq hadir? Sengaq dunia penuh ujian. Araq doang kale. Araq doang kale. Napi kalen? Lalu tambang mako, open mako, ape endah saq lainan juluq ande. Saq bekaitan niki lah pokok juluq. Padahal ngaji paling setenge jam. Nah, niki ruen di akhir zaman, panjak Rasulullah, anu, panjak Allah Taala, umat Rasulullah adalah akan menempuh banyak ujian. Dalam bahasa Al-Quran, dalam bahasa syariat, niki aran fitnah. Fitnah, selain fitnah, fitnah, fitnah di akhir zaman. Niki aran fitnah akhir zaman. Entan saq abot lalo ngaji niki adalah dengan ndeq lulus ujian aran niki. Ujian, ujian bangsa. Jari dengan saq abot ngaji, abot lalo sembahyang berjamaah, niki termasuk dengan saq ndeq lulus ujian. Ndeq lulus ujian. Mbe entan side jari ape-ape ndeq teh lulus ujian, tebaimu ijazah. Hanya dengan saq lulus ujian, saq mauq sertifikat, saq mauq ijazah. Mun dengan ndeq lulus ujian, apalagi ndeq hadir, ndeq ujian, mbe entan mauq ijazah, ujian mbe ndeq milu. Kanak sekolah misalne ndeq. Mele mauq ijazah, mele mauq sertifikat, laguq ndeq care lalo ujian, ndeq care lalo sekolah. Sekolah te doang belum tentu ndeq lulus. Nggih, kan? Coba sekolah doang belum tentu lulus, ujian te doang belum tentu lulus. Apalagi ndeq sekolah, ndeq ujian, mele ndeq lulus. Nah, kan kebalik dunie jari. Niki ujian leq tiang senebangsa. Nah, leq dalem ujian-ujian leq akhir zaman maraq niki, sampun janji siq Rasulullah. Eraq, umat kaku, Rasulullah. Ean bedait kance ujian-ujian saq kodeq, saq beleq, saq berat, saq macem-macem. Ujian begini, ujian Rasulullah, ujian saq berkaitan dait napi aran istiqomah ndeq dalem gaweq syariat. Istiqomah ndeq dalem gaweq ibadah. Nggih. Niki. Lamun karena, anu niki karena ujian, beran ujian. Allah Taala bemanik, cara ujian leq kamu pade adalah due karaq kamu ujian anu pade. Anak jarin kamu, sinaq anjara, sinaq anak jarin kamu, silaq ujian kamu pade. Manik Allah Taala. Nah, lamun ndeq tao kelola saq aran ujian due bale saq maraq macem maraq niki anak jari maraq anu niki ndeq lulus leq ujian akhir zaman maraq niki. Sampe ndeq tao hadiri pengajian. Sampe ndeq tao lalo berjamaah jok masjid. Lantaran napi? Lantaran terepot siq tegaweq pegawean dunie saq tebilin semendaq. Ie ngoneq sembahyang berjamaah ande. Ndeq bau kan setenge jam kan? Paling 10 menit. Assalamualaikum, assalamualaikum. Wah, 10 menit. Ah, ngoneq noh sembahyang 10 menit. Laguq dait amun ndeq selalu hadir. Nah, niki dengan macem dengan saq ndeq lulus ujian akhir zaman. Marang dengan saq lulus niki, nah, niki saq selamet. Niki macem manusie saq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq selamet. Nah, inget, embe dengan macem saq tao lulus maraq niki, inget. Nah, ni araq pengajian terus tambuk. Mae selalu hadir. Nah, sengaq ie maq ie jari tiket tetame surge. Nun teringet diriq. Repot, tani, alah, alah, marung tegaweq sane jatuh bareh saondeq ngaji. Meno juluq. Ie juluq care entan niki, dia selalu lulus leq ujian. Sengaq lueq laloq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq ndeq lulus leq ujian semacam maraq niki. Nading saq jauqan uleq laun. Semban uleq laun. Nggih. Tuh, masjid kebetulan di Lingkuk Baru. Sopoq due dateng jok masjid sembahyang berjamaah. Atau ndeq sama sekali sembahyang berjamaah. Sembahyang berjamaah ini adalah sunnah Rasulullah sama, yang sunnah Rasulullah, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani." Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cara sembahyang berjamaah. Seumur-umur Rasulullah ndeq nuah bae ndeq sembahyang berjamaah. Seumur-umur. Ndeq nuah sekalipun Rasulullah ndeq sembahyang berjamaah. Coba tiang pelungguh sami, pire kali ndeq sembahyang berjamaah kelai umur? Nggih. Empat ridu-ridu ri julu. Pire kali ndeq wah sembahyang berjamaah seumur-umur, kan? Nggih. Nah, laguq mangkin, ya. Niki, nggih. Nggih. Sembahyang jamaah ini sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napi kelebihan sembahyang berjamaah? Mun temauq, nggih. Mun temauq sembahyang berjamaah selama 40 jelo berturut-turut, nggih, 40 berturut-turut, laguq bareng mulai takbiratul ihram bareng imam, Allahu Akbar imam, Allahu Akbar, jaminan niki, niki manusie saq selamet. Manusie paling selamet. Nggih. Wah, jadi sembahyang berjamaah niki sangat selalu niki. Iya ruah. Tapi insyaallah, lamun tah mulai tekatan diriq untuk senantiasa mengamalkan sunnah Rasul maraq niki, antaranya salat berjamaah niki, insyaallah catet jari pengiring Rasulullah di dalam surga, deside Rasulullah, "Al mar'u ma'a man ahabba." Seseorang akan bersama dengan orang yang dia cintai nanti di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sunnah, lain sunat dari sunnah. Sunnah niki adalah napi saq bau manikang side Rasulullah, napi saq bau gaweq side Rasulullah, atau napi saq wikan siq Rasulullah tegaweq saq lain, laguq meneng Rasulullah niki aran sunnah. Sunnah side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sembahyang berjamaah niki adalah salah satu saq pegawean sunnah Rasulullah. Ndeq nuah bae, ndeq seumur-umur riwayat Rasulullah ndeq gaweq sembahyang berjamaah niki. Nah, niki riwayat. Nah, sengaq, nah, sembahyang berjamaah niki macem-macem tingkatan, tiang. Macem-macem tingkatan. Sembahyang berjamaah oleq masjid awal waktu nomor sopoq. Sembahyang berjamaah oleq masjid awal waktu nomor sopoq. Laguq saq utame adalah sembahyang berjamaah. Bagi dengan mame. Ha. Lamun dengan nine jaq, sembahyang berjamaah oleq bale awal waktu. Ie nomor sopoq. Bagi dengan nine. Mah muncul maq pertanyaan mangkin. Ndaraq kacan berjamaah oleq bale, berembe ande masjid. Masjid tuh sembahyang berjamaah. Ndaraq kacan oleq bale berjamaah. Mbe saq utame? Saq utame sembahyang leq masjid. Walaupun saq ndeq mauq padilat bale dengan nine. Pade macam pelungguh sami. Ndaraq berjamaah leq masjid laun sembahyang. Mbe cocok naraq bale terus sembahyang kacan berjamaah. Seninan kacan sembahyang, ie tuh mauq. Berjamaah ni saq pokok. Niki care. Nah, lamun saq telu lengkap maraq baruq niki, sembahyang berjamaah, pahale masjid mauq, pahale awal waktu mauq, pahale berjamaah mauq. Pahale berjamaah plus padilat masjid plus padilat awal waktu. Mbe utamean awal waktu dait masjid, utamean awal waktu. Andin misalne andin. Sembahyang berjamaah, laguq baresan toq semauq araq kacan berjamaah, wah manan sekediq. Misalne andin naraq laguq. Nah, ndeq mauq sembahyang leq masjid. Lantaran lamun masjid, tadi dengan leq masjid, ndaraq kacan berjamaah. Ndaraq harepan sembahyang leq berjamaah leq masjid. Mbe andin, Bale toq sembahyang berjamaah kance anak kance senian. Timbang jaq maju ndeq kancang berjamaah. Lebih afdal sembahyang leq bale laguq araq kancang berjamaah. Awanan niki laun kadang-kadang. Ayang berjamaah magrib, dateng magrib. Terus pebege angke bae, laun entun dong soh magrib, apa? Jadi laun gawe, buat momot-momot, isi kasih maaf mendak kan isi. Buat momot-momot terak. Di sebuah hadis sebut, sai-sai napi aran, misal nandin sembahyang magrib, bu nangkih isya, pahalen dengan saq ngantis waktu isya niki, antare magrib isya, pahalen dengan sembahyang selaeq-laeq seno. Bace Quran, mauq pahale bacaan Al-Quran, bace Quran, sekaligus mauq pahale sembahyang. Ini tanggep sembahyang dengan seno. Tapi nyalah lalo sejam gamaq antare magrib isya, langan bae peridu, lalu kembeh kejage. Uleq te doang, kembe lalo uleq. Ndot bete masjid. Napi tebace? Bace Qulhu, ke bace ape saq taun tebace. Pokok sengkah tengeraos, bae leq masjid ndeq kene tengeraos jaq. Ngotok-ngotok, macem anu, nah, anu jaq ndeq kene. Ah, tengkah sembahyang magrib laun, sembahyang due rakaat ba'diyah magrib, menu julu. Tengkah sembahyang ba'diyah, sembahyang awabin, salat awabin aran. Sembahyang salat awabin niki paling lueq 20 rakaat. Paling kediq due rakaat. Bau empat rakaat, bau enem rakaat. Due, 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 due. Nah, lamun ie doang tegawe maraq niki samping ngebang, samping ngebang ise, benaraq waktu ise, tiang pelungguh sami tecatet pahale sembahyang kelaiq ise niki. Tetapi sebut amalan tecatet pahale amalan tiang pelungguh sami tecatet laguq niki adalah waktu niki adalah sembahyang mulu-lulu. Niki carane kejar pahale. Niki carane kejar pahale, antara lain. Naq bitaq separo jaq, nggih. Assalamualaikum, assalamualaikum. Was, sunin zikir-zikir, due ndeq luah. Araq amar himun tu laguq tu bah. Repot naya dan ujian, ndeq lulus. Ya, repot lalo siq mah, terpaksa mang motor mah, dulu emang kan beda-beda. Nah, niki yang dengan sang, ndeq pun lulus ujian, mah ni kurang lulus ndeq ujian. Nah, niki. Niki syariat, niki sunnah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sengaq amun tecinte jok side Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait Allah cinte leq tiang pelungguh sami, napi syarat? Napi syarat? Allah cinte leq tiang pelungguh sami, pelungguh cinte jok side Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi syarat? "Fattabi'uni yuhbibkumullah." "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Sai pun juaq, "In kuntum tuhibbunallah," sai-sai mele cinte jok Allah, jari Allah cinte jok die, maka ikutlah, ya, Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikut sebaginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. "Fattabi'uni." Qul Muhammad, ya, "In kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni yuhbib," pasti, pasti kamu akan dicintai oleh Allah. Jadi, dicintai oleh Allah Taala. La ilaha illallah, Allah cinte jok tiang pelungguh sami. Lamun Allah wah cinte tiang pelungguh sami, kita perlu berdoa. Di dalam kitab Minhajul Abidin sebut, lamun dengan tecinte siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq semen bedoe. Ndeq mele bedoe. Sengaq napi? Allah Maha Wikan napi saq kebutuhan dengan nike. Ndeq naraq tekabulang, dengan tebeng. Napi saq kebutuhan niki tinggal diterima sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak perlu sa'ala aw lam yas'al, bahasa Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Dia mohon atau tidak, sama saja dia akan dikasih. Kalau dia sudah cinta, kalau Allah sudah cinta sama dia. Niki yang kita kejar. Bagaimana persyaratan cinta kepada Allah, cinta kepada kita? Kami, "Ittabi'uni," ikutlah aku, kata Rasulullah. Ikut aku, kata Rasulullah. Napi saq bemanikan siq Rasulullah, napi saq begaweq siq Rasulullah, ikut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndeq bau ikut Rasulullah. Mbe tentang ite kan manusie, manusie level sangat bawaq, ndeq bau se. Nih, ndeq bau ikut Rasulullah, ndeq bau. Ya, ma la yudraku kulluhu, la yutraku kulluh. Ndeq bau jaq selapuq, separo mbe saq bau. Ittaqullaha mastata'tum. Takut kepada Allah sebatas kemampuan tiang pelungguh sami. Mun ndeq bau isiq jaq mbe saq bau. Perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe saq bau. Laguq jari masalah, ite bau gaweq, laguq ndeq tegaweq, eno ie jari persoalan. Bau siq tegaweq, pegawean sara sembahyang, sara napi pun juaq, bau siq tegaweq sembahyang berjamaah, laguq ite ndeq gaweq. Nah, niki saq jari persoalan. Lamun semata-mata ndeq bau gaweq, ejaq karena kemampuan ndeq araq, ndaraq masalah tiang pelungguh sami. Mawanan niki Rasulullah bemanik di dalam hal sembahyang, nggih, "Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Sai pun juaq saq sengaje ndeq gaweq saran sembahyang perdu niki, itu adalah orang yang kafir secara nyata. Kafir nyata orang yang tidak melaksanakan sholat. Rasulullah manik maraq niki. Sai pun juaq saq ndeq gaweq sembahyang secara sengaje, manusie niki dicap sebagai orang kafir nyate. Faqad kafara jiharan. Kembeq pun mau kekeras mun sembahyang jaq. Lamun hadis mengenai puase jaq dengan ndeq puase, ndeq ndaraq sebut kene kafir. Ndeq haji ndaraq sebut kene kafir. Sembahyang jaq angkaq meno tesebut laloq kene, ape aranne, mun dengan tinggalan sembahyang jaq secare sengaje hukum kafir. Rasulullah kembeq meno. Sengaq masalah sembahyang niki barang ringan. Tapi aran barang ringan. Barang ndeq berat sembahyang niki, coba ya. Tapi berat, coba. Saran haji berat, ndeq berat. Yo, kepeng benang lueq mele. Kan berat maraq. Timaq nyadi haji dengan ndeq kembe-kembe, ndeq kafir. Ndeq sampai kafir. Ya, haji ndeq masalah. Lagi dengan ndeq mampu. Mampu doang ndeq sampai kafir. Puase berembe? Lah, puase masih berat. Termasuk dengan saq emah kaki. Ndeq tao puase, ndaq tadah puase. Sebulan-bulan puase, sok puase 3 jam, mulai jam 9 molaq. Ndaq tadah. Kafir ndeq, ndeq kafir. Ndeq sebut kafir. Apalagi bejekat. Laguq separo entengan. Wajib bejekat, laguq ndeq bejekat, nah, niki saq jari masalah. Araq aran jekat mal, araq aran jekat urubut tijarah, berusahe laun, nggih, usahe, usahe toko, atau ape pun juaq. Niki wajib jekatan, barang jualan niki wajib hukum jekatan. Molah-molah, nggih. Barang molah-molah ndeq jekatan, wajib jekatan niki, barang urubut tijarah niki. Wajib jekatan. Emas, nggih. Emas, simpen emas sampai sekian gram, 80-an gram. Wajib jekatan, ya, wajib, wajib saya cukup hol. Mana wajib, laguq pura-pura ndeq ketaon, ndeq bejekat. Pura-pura ndeq ketaon, tan barang dagangan wajib bejekat, ndeq bejekat jani. Dengan saq ndeq bewajib, ndeq bejekatan, maraq ie, maraq ibarat dengan kelor bara kapi. Ie kayun dengan saq ndeq bejekat niki maraq kayun dengan saq belet bara kapi. Niki, bergenteng-genteng sareng jekat. Lamun tah mampu sesuai dengan syariat, wajib tiang pelungguh sami sareng jekat. Niki adalah sunnah Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Cinta kepada Rasulullah, mengikuti sunnah Rasulullah, kita akan dicintai oleh Allah Subhanahu. Niki ya inti, niki ya teluk, niki dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun temauq niki jaq mbah, tampet-tampet bae wah. Mauq aran cinta Allah jok tiang pelungguh sami lantaran saq ikut sunnah Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sengaq mengikuti sunnah Rasulullah semakin neraq, semakin sulit. Semakin akhir zaman, semakin sulit. Sengaq napi sebab? Sengaq lueq laloq syarat ujian tiang pelungguh sami ikut sunnah Rasulullah di akhir zaman. Lueq laloq ujian. Lueq laloq kendala tiang. Araq doang jadi alasan. Walaupun alasan sepiaq-piaq laun, abot, terutama abot senu laloq. Ngaji abot, sembahyang berjamaah abot. Jari ape jari manusie? Minaq jari ape jari manusie? Mungkin lah di akhir dunie maraq niki mauq tengelor. Teneng tu mungkin. Lemaq jari dateng malaikat Izrail wan senu. Masya Allah, ulun pendait. Ulun pendait, Masya Allah, suah saq tame di alam kubur doang. Suah saq tame di alam kubur niki ulun pendait, Masya Allah. Lamun jari manusie durhake ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Niki saq paling perlu tetakutan. Manekale eraq tebangkitan manusie leq kubur niki, yuhsyarun nasu ka yaumal qiyamati kama waladatuhum ummahatuhum hufatan uratan. Manekale tebangkitan, tiup angin sangkakale saq kedue. Kedue niki, irup manusie nyerongok leq kubur, maq ruen tengkuang, nyerongok, selapuqan. Laguq dakaq meno kulit milian kance, sekeq ndaraq muni. La yatakallamuna illa ma, ndaraq sekeq manusie, ndaraq care muni. Aduh. Napi betegawe, mule bangkit leq kubur niki? Betegawe adalah mikir. Likulli imri'in yauma idzin sya'nun yughnih. Buat pikiran, buat pikiran, napi pikiran? Kembe, mbe kelahir, ape kependait. Ibu pade pikir, aduh, empoq ndaraq be manusie. Ande leq dunie mule kulit kancan, dia pasti ribut ranyan nggih. Apalagi manusie ndaraq bekadu kereng, ya, ndaraq asem. Ndaraq kadu kereng, ndaraq kadu sepatu, ndaraq kadu celane. Ampun mene. Nabi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, yanzuru ba'dhuhum ila ba'dhin." Ya, eraq masa tebangkitan manusie leq kubur. Ndaraq pade bekereng, ndaraq pade beselane, ndaraq pade besepatu, ndaraq pade besandal. Anih. Siti Aisyah, "Rasulullah, berembe dong eraq saling jomet dong manusie? Saling terok, saling gitaq." "Eh, Aisyah," Rasulullah, "eraq waktu senu ndaraq sempat manusie mikir saling gitaq, saling jomet." Saling gitaq, saling jomet, ndaraq sempat, ndaraq mikiran joq betul. Nah, ape entan manusie nongaq, nongaq langit, ndaraq ndeq nongaq, nongaq langit. Berembe keleq nongaq, mauqufina arba'ina sanatan la ya'kuluna wa la yasyrabun. Tongaq langit 40 taun, rongaq langit. La ya'kuluna wa la yasyrabun. Ndeq naraq nginem, ndaraq ngelor waktu side 40 taun rongaq langit. Ape pun rongaq langit, ape pun mikir, likulli imri'in yauma idzin sya'nun yughnih, masalah tak. Ape pikir, kembe, nah, ni ape kejarian kenan selanjut. Ie ape pikir, laun ndeq naraq inget nape-ape sekeq-sekeq manusie. Baruq tebangkitan leq kubur. Ngeri. Nah, lamun dengan saq beramal soleh, waktu senu mulai merase bahagie, mulai merase bahagie. Nggih. Waktu senu ada orang yang mukanya cerah, selalu senyum dalam kondisi maraq nike. Dhahikatun mustabsyirah, wujuhun yauma'idzin dhahikatun mustabsyirah. Pada waktu niki ada orang yang mukanya cerah, seneng, cerah, ceria, walaupun dalam kondisi maraq meno. Sementara ada orang yang susah cemberut camut pegawean. Manusia camut susah angen-angen. Susah. Ape yang susahan? Ya la syarikun tu. Ya Allah, memain kesengsaraan sejak ane pinaq jari kerepuk. Jariang kaji kerepuk, ya Allah. Macam dengan sambut, dengan saq durhaka, dengan saq kafir. Maksud dengan. Lamun dengan saq amal bagus di dunia, saq mule bagus, niki manusia seneng ngemos cengen maraq ruen. Nggih, barang niki bersinar. Muen bersinar, tangannya bersinar, kakinya bersinar bercahaya. Terus selalu dalam naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panas jelo. Sengaq jelo bawaq Allah Taala. Bawaq, bebawaq bitan diriq panas. Meniki ratus jutaan kilometer doang taoq matu kepanas, ngawaq bejelo sejam nggih. Panas jelo jam-jam 11, jam 12, bejelo ngeri ngawaq pineng otak peteng setegidaq. Apalagi peteng setahun, ndeq araq langit, ndeq araq malem, jelo doang nongaq meni. Ndeq, masya Allah. Mengamal bagus, waktu niki dengan, justru dengan orang itu semangat. Mbe taoq nama saq bagus niki? Niki leq dunie niki taoq tepetaq. Itu tepetaq emang tu. Anak makwanan niki, abot-abot sekediq-kediq, sekediq bagus, ya paksa diri. Paksa diri. Andin misal laun baca Quran, misal nani lah, bacalah Quran sebatas kemampuan tiang belum sami. Ndeq ketaoq ngaji aku ndeq tukah tajah, laeq ndaq dengan ngaji zaman laeq masih saq kocet. Nggih, misal nani nah, masa kita baca keluhu, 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 qul huwallahu ahad. Iyalah tamalan. Ya, jadi bacaan Quran tiang belum sami. Saya amalan keluhu telu kali seakan dia menamatkan satu bungkul Quran. Allah, telu kali itu. Seakan-akan, apa, dia menamatkan satu bungkul Quran. Menuju lu. Murah Allah Taala. Ya. Ndeq naraq pesulit Allah Subhanahu wa Taala sama niki tinggal ite pade taoq. Tinggal tiang pelungguh sami. Allah Taala ya gampang sekali. Yang namanya kenikmatan di akhirat nanti adalah gampang. Gampang, ndak pernah kita dipaksakan untuk mengerjakan sesuatu yang berat-berat yang kita tidak mampu untuk mengerjakannya. Ini cara menu. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah senantiasa menginginkan yang gampang-gampang yang kamu kerjakan. Allah tidak mau kamu sulit-sulit. Gampang-gampang, apa saq taoq, wah, iya, betamalan. Ya. Ndeq perlu misalnya nanti ni, sembahyang semalam-malam, ndeq perlu ngawaq. Bedepan ndeq perlu ngawaq lah, bisa kan bau. Jam 5 naraq waktu misal nandin. Waktu subuh jam-jam 4 lah ngase menuju lu. Atau paling telat 4.30. Apa degawe? Sembahyang memang dua rakaat. Tao sembahyang 2 sampai 11 rakaat, ya dua rakaat lah. Tutup siq witir serakaat, wah lah juluq men. Ya misal. Ya misal. Lueq tajah para ulama. Misal nandin araq semeton jari teng belenan. Nggih, belenan semeton jari. Adeq saq selamet dalem kubur. Nggih. Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani leq kitab Nihayatuz Zain bebase. Nggih. Malem saq pertame tempuh alam kubur manusie, ie malem tersulit sepanjang sejarah alam kubur manusie tempuh. Itu malem paling sulit, malem pertame. Hanya dengan alam baru, Bu, ndait. Di tuah joket tu maka katanya lah susah tu. Mesaq terus. Legar terus ape kembe. Meno kan? Mawang majar side, apa aranne leq dalem kitab Nihayatuz Zain. Nggih. Lamun naraq semeton jari niki muslim leq malem pertame, inget, pertame sedekahan, kiriman pahale sedekah jok ni. Ape siq besedekah, ape siq bau? Masuk air minum, mane-mane Aqua segelas, mane. Insya Allah keringanan malem pertame niki. Ndeq naraq misal ape-ape, kiriman pahale sembahyang araq khusus. Sembahyang dengan adiq saq nyaman di dalam kubur, aran as-salat arasi fil qabr. Sembahyang kenyamanan untuk kenyamanan dalam kubur. Berbicara. Niki dua rakaat doang. Balik rakaat pertama jari ayat. Napi jari ayat adalah ayat kursi, lanjut ke Alhakumut Takatsur, kemudian Qulhu 10 kali. Nah, jadi suah te baca Fatihah berayat, isiq niki muraq kan? Baca napi aran? Ayat kursi sekali, terus Alhakumut Takatsur sekali, terus Qulhu 10 kali. Terus rakaat kedua apa? Pada. Ayat kursi, terus Alhakumut Takatsur, terus 10 kali Qul huwallah. Usalli sunnata, asalli sunnatan lil anasi fil qabr. Asal jadi niat adalah aku salat untuk kenyamanan dalam kubur. Ya, ini niat ya. Ya penting. Timaq yang dait ni lafaz usalli dulu. Aku berniat untuk kenyamanan dalam kubur. Dua rakaat doang. Laguq meno jari ya, sabar, assalamualaikum, assalamualaikum. Doa terus, napi jari doa? Ya. Ya Allah. Ya Allah, salatku ini, ya, salatku ini Engkau tahu yang aku maksudkan. Engkau tahu yang, ndeq jaq bahasa Arab, ya, bahasa jamak. Ya Allah, kaji wikan napi saq kaji maksudkan melalui salat kaji niki. Ya Allah, kirim pahala salat kaji seni ojok si, sai jaq baruq mati oneq nu sandi, si A bin A. Wa ta'lamu, ya Allah, hadhihi salati wa ta'lamu ma urid. Fab'as sawabahu ila qabri fulan bin fulan, ini bahasa Arab gitu. Cuma bahasa Indonesia, itu bahasa Sasak. Terus, apa yang akan terjadi? Apa yang akan terjadi? Begitu selesai berdoa orang ini, kata Syekh. Begitu selesai dia berdoa itu, wih, malaikat 1000 dikirim siq Allah Taala. Dia kancen dengan niki. Jari pesenengne dengan niki, terhibur siq malaikat, 1000 malaikat. Sepi baruq lebih pada bedoyonan malaikat dateng macem terus inges-inges. Nah, seneng ndeq nginget wi, no, dalam kubur. Ndeq seneng manusie malik. Nah, jarang tegawe eno mah niki. Wah tegawe. Itu wah. Niki araq di kitab Nihayatul Zain. Nggih. Tapi cobaan. Nggih, lamun araq semeton jari kemilinan die oneq malem seni sembahyangan maraq baruq niki. Langsung dikirim oleh Allah Taala 1000 malaikat. Jari ie jari kance beseneng-seneng manusie niki. Nggih. Nah, niki. Nah, niki. Ie gawean tengaji sama araq ruen niki. Ie gawean tengaji. Ada saq ketaon maraq ruen niki. Ie gawean tengaji. Taon tejalin care. Ape pun yang tegawe niki. Nah, niki base, ndeq tiang niki. Basen ulama. Basen ulama dalam kitab. Harus niki, niki yang salatul anasil qabri. Nah, salatul anasil qabri namanya, ya aran niki salat niki. Nah, dait dengan saq kirang gawe sembahyang macem niki, rajin mauq dengan mati, kiriman, kalau meton jari, kiriman sembahyang due rakaat. Kah sembahyang magrib, sembahyang isya, kah sembahyang magrib, ndeq. Lamun girang dengan rajin gawe sembahyang niki, basen Syekh. Parek saq mati ndeq kanggo mecak nyawe, lamun ndeqman gitaq surge lain. Ndeq kanggo mecak. Niki maksud. Dia tidak akan keluar nyawanya sebelum dia melihat surga yang akan dia mau tempati. Beleq pahale. Niki basen Syekh dalam kitab Nihayatul Zain. Menarik ndeq macem-macem niki? Niki saq penting antare lain. Niki baruq sembahyang sunat, maraq ruen niki ndeqman saq lain-lain. Ndeqman saq lain-lain. Baruq sembahyang sunat yang aku perlu. Niki antare lain nggih. Lamun araq rait maraq niki jaq silaq. Silaq. Atau misalnya nani saq lainnya misalnya, araq sembahyang untuk menjaga iman, araq masih di dalam kitab ini. Ada bisa terjaga iman sewaktu masih dunia, waktu saq sekarat, waktu saq tame di alam kubur. Araq sembahyang endah niki due rakaat masih. Sembahyang sunat awwabin laguq lihifzil iman niat. Usalli sunnatal awwabin rakaataini lihifzil iman. Aku sembahyang sunat awwabin untuk menjaga iman. Nah, ini. Due rakaat karena Allah Ta'ala. Napi jari care kaifiat pade? Wah, tebace ape aran? Doa iftitah, terus tebace Fatihah. Jari ayat napi murah? Qulhu enem kali. Qul huwallahu ahad, Allahu samad enem kali. Beterus lanjut siq Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali enggaq. Rakaat pertame maupun rakaat kedue pade. Piran tegawe niki, tuah sembahyang magrib. Sembahyang magrib. Due rakaat doang. Nggih. Nah, niki napi maksud, napi makne sembahyang niki? Sembahyang macem niki sebut di dalam kitab niki. Jari maksud niki, Allah akan menjaga iman kita. Ya Allah, aku titip imanku kepada Engkau untuk Engkau jaga. Allahumma inni astaudi'uka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fahfazhu alayya. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, aku titip imanku kepada Engkau, ya Allah, untuk Engkau jaga sewaktu aku masih hidup, sewaktu dalam sakaratul maut, dan sesudah aku mati. Ya Allah, mohon. Niki doe. Sesudah sembahyang due rakaat aran salat sunat awwabin li hifzil iman. Nggih. Lain, lain. Ya. Salat taubat lain, salat awwabin li hifzil iman lain. Niki khusus salat sunat awwabin laguq li hifzil iman niki. Usalli sunnatal awwabin rakaataini li hifzil imani, aku salat sunat awwabin untuk menjaga iman. Ye unin, ini, ye unin niat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Terus bace doa iftitah, kabir, Allahu Akbar kabiran, dan seterusnya. Terus bace Fatihah. Setelah niki bace Qulhu enam kali, lanjut baca Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Pade ayat rakaat pertame, rakaat kedue. Assalamualaikum. Bedoe ken, "Ya Allah, Allahumma inni astaudi'uka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fahfaz alayya innaka ala kulli syai'in qadir." Ndeq jaq tao bace maq niki, "Ya Allah, kaji titip, kaji sodoq." Kaji sodoq, iman kaji dekaji jagaq. Waktu kaji masih irup, waktu kaji sakaratul maut, waktu kaji wah mati. Yunin doan tu, yunin doan sembahyang nanti di suatu lima malam itu. Nah, nggih. Paham niki? Nggih. Araq ape ketuan? Jelas. Nggih, mudah-mudahan saq tao gawe. Kembe? Bedoe siq base Sasak maraq baruq, "Ya Allah, ya Allah. Kaji sodoq, kaji titip, nggih, uleq de kaji iman kaji. Adeq de kaji jagaq, waktu kaji masih irup, waktu kaji sekarat maut, waktu kaji wah mate." Ndeq jaq tao base Arab maraq baruq. Nah, adeq saq penjagaan, ya Allah Taala tunas, tunas jaga iman. Baik waktu saq masih irup, waktu saq masih sekarat, waktu saq wah mate, tetep iman tejauq di dalem alam kubur. Nah, niki care niki. Maq niki, saq jamaq-jamaq maq niki kaji nggih. Maq meni, wah, cukup pengajian. Laguq mut amalan saq penting. Amalan saq penting. Bukan ndeq berat, due rakaat doang, suah sembahyang sunat magrib ba'diyah. Sembahyang due rakaat awwabin, li hifzil iman. Wah, paling 3 menit, 4 menit. Ndeq, niniq bae batal dengan. Ngewaq ndeq batal. Angkaq. Sangkaq saq mene-mene perlu entaji. Oh, entaji doang care, nggih. Ah, entaji doang, nggih. Lamun anu, tiang, tobat araq pengajian kitab fikih maraq niki, pengajian fikih laguq araq apa aranne? Araq leq YouTube. Lawan ketuan adiq, Adzang, Azang, lawan anak Zang, tambah bicare tebukaq ndeq ketaon care. Tetep rekam ini tamaq jok YouTube. Nah, lawan ie beka alam pengajian khusus. Masih ie kenani masih mengenai sembahyang, bicara waktu taun, wah, ngoloe, nah, ngoloe ni rumah sembahyang. Kembe? Iya, iya. Iya. Jadi, yang penting ada sekediq-kediq laguq amalan, nggih. Kediq-kediq laguq amalan. Kembe? Nah, nerima. Iya, iya. Ndaq jari imam, pelinggih jari imam. Wah. Sai saq paling cocok, saq asenuq ye jari ukuran. Sai saq paling tao saq asenuq. Oh, ndaraq imam, imam. Wah, ndaraq ndeq bedoe imam, insyaallah tiang pelungguh sami. Nah, nggih. Nggih. Insyaallah tiang pelungguh sami jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku entan cinte Rasul, Rasul cinte jok tiang pelungguh sami, Allah cinte sami. Niki miwah julu teberharap. Teberharap, ie ke paling pokok niki. Nah, wah setengah 6 wah niki nggih. Mudah-mudahan ndeq lain waktu kelanjutan, nggih, pengajian macam saq sering maraq niki, mudah-mudahan araq manfaat, terutama leq tiang pribadi, leq tiang pelungguh sami. Nggih, mudah-mudahan teredaq side-side Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tepetunjuk ojok gawe pegawean saq bagus-bagus doang, pengiring Deside Rasulullah. Gapuq kaon tegawe sunah-sunah Rasulullah, iring Rasulullah tamen surge Allah Subhanahu wa Taala, ngiring Rasulullah sallallahu. Niki nikmat saq paling luar biase. Mudah-mudahan temauq nggih. Mudah-mudahan malah hazin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallahu la ilaha illa anta samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una innaka antal alimul hakim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min amalin la yurfa', wa min du'ain la yusma', ya Allah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara, wa li ajdadina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa li masyayikhi masyayikhina wa li jami'il muslimin wal muslimat. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi absarina, la ilaha illa anta. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal mu'afata ad-da'imata fid dini wad dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la du'aan illa istajabtah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azza ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyil ummil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.